Ja, langlaufen. En fan wêrom, wêrom bist op de langlaufskis? No, miskien hast om dy hinne sjoen, mar it leit doe al snie, hè? Dus ik tink fan, ja, wat kin no better dan langlaufskys? Oh, jeetje joh. Geweldich.